Welcome to the leading site news. Kathar Ingti arong rong isi chingrumpet pen tovar cheselam pon. La 17 Socheng Dhenta constituency kaparlo Kathar Ingti arong rong asar pen japonsi rong arlo tovar kacheselam kapangthai ajaimek dengpon. Kemesen atovar kejun alang non anta Karbi Anglong Autonomous Council pen piponpelang pusi halabangso arat aphan chethan rinti. Lakha damsinang, aphrang pen setame ASDC, Congress lapen non kedobom BJP asorkar pen ta thangnat akerap piponpelang. Pherangke pen lamthe karju ahut nangchethandun atengke, aphongtin election ahut campaign kevang mei along kachechak kang tovar lang nangpipo pu batai batailo. Setame nonpu anta nelitum Kathar Ingti arong aphan tovar kemesen kejun alang nangpalelelang. Dak amatsi polling station setame dolo, bonta sorkar pen ke nangraprepinlang puta alanglitum pen chethanpon. Rong asar pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan prapjin pen mesen atovar lapen kejun alang nangpale nangji lapen nangpiponpek nangji pusi chiningripon pado. Lapen Kathar Ingti arong apherangke pen kapachini alam ke non kevangji MLA election aphrang phrang jongsi mesen atovar kejun alang nangpalele pulotangte Kathar Ingti arong arat atum election ahut vote piponpelo puta lamthe chepaklangpon. News Desk Report, The Leading Site News. Pini nanglitum kedeng ajaimek aputhak than pachinipon-ik tha. Nelitum kedengpon mane dak Kathar Ingti arong, rong ali kehingno lasi sorkar pen ta pi kepilo setame chunche dat asonlo, lasi pini pen abang ke nelitum rong isi kethur si la tovar kebonai pangchengpon-iklo. Lapen nelitum ladak bojar pen chenglok Kathar Rong LP School an nelitum pachun-ik-etlo. Lasi non lapu Tiniali pen chenglok non lapu anat Sanchom na deglang, lasi nelitum tangtelang. So non klemik-bomlo. Lasi aningkan aningkan setame sorkar pen ta pajunu katang pi kepilo setame akam mokha kechun pu katheklongledet. Ason dokok-iklo jo. Lapen pini nangtum labangso ajaimek kedeng along sorkar pen pine kerap pi pajir do-ik ma? Kipi pajir abang ke thek ke thekdundelang. Kipi pajirlo pu abang ke. La rong aphan kipilo pu abang ke pajir pu abang thekdundelang, thekdunde apot ke. Si labangso kave ajoine si pini mena setame kechelang, chelanglo dak karne si nelitum pini Kathar Rong edon enu si nelitum thur pensi labangso tovar kechelat kesiksak karne si nelitum pini kadokave thur-ikpaklo. Athema ajo phirlo setame nelitum chelang nangkok, kesukun-i pen chenglok setame kesiksak do-ik-olo. Batai batai siksak dolo. Gari gora le van setame ani phasi thu lasonlo. Lasi neli rong asar pen hoisi pini kadokave arat atum aphan chophasi pini klemsi nangkomarli. Pu rong arat atum aphan phasi pini laso kam abang keklem-iklo. Lapen neli kethan dam nangji ke la-an avelo he. Lasi neli lamthe ke lapu-an sington-ikkoklo. Lapen esor alam la Karbi Anglong Autonomous Council pen mate sorkar pen dak Kathar Ingti arong aphan kopipi a-facilities lo kevanpon ke? Lang facilities nanglelo ma? Kejun alang. Kejun alang non bortoman ke nanglelang setame klem-klembomlo bon la bojar along bethe tha ta non cheng-ikbomlo ta nanglelang. Kechunji ne chunche ne chiningnedetlo. Ningkan ko-an lo la Jal Jeevan Mission mate la lang kipi abang akam mokha kepangcheng ke? Pangcheng ke ani ding-ulo, ningkan phli pho ta aphrang ta pi-iklo, lata angbong alom, alom pu nangpabuvor amat, lapu lapen ma ingsamik-rilo, lapen ako aphi thu nanghut vang vang vanglilo lata, lata chunchelilo. Ako non ta, ako nangcheng thanglilo, non ta pipe amokha pip-etlilo, lata kechunji ne chunche ne nangkok ke puthikdetlo, ta nangkok ke pipe mokha ta logai logai-etlo. Ta Ante chelang. Kathar Ingti arong ahin pen kopine Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padopon-ikji ma? Chiningri pado mane Kathar Rong aphan ke nelitum rong arat pen kemathapon abang ke sorkar pen ta nangrap asonte pusi chiningrilo. La rong ali aphan nangpi asonte, nangbonai pi asonte, asonte nangbonai pite mepari pusi chiningrilo. Nangtum news light atum mara chiningrilo. Lasi labangso tovar pameji aphansi nanglitum aphan puthot nangpachiningri thulo. Labangso jate jen sorkar along kepaleji, ba Kathar Ingti arong, rong ali kepamesenji aphan nangtum bor-ipontha pusi neli lamthe pini nangtum angno nangpachini daklo. Lasi neli ke keningje avelo, neli lamthe ko-ansi ingtonkoklo. To, chorei. Nangsi neli ahin pen pherangke abitung atum aphan kardom pajir-iklo. Pini nelitum labangso ajai mek mate labangso nelitum Kathar Ingti arong sarpi sarpo pen chenglok, sarpi sarpo pen chenglok pente, osomar atum pen nelitum chepangrum pensi labangso nelitum arong tovar mate tovar sorkar pen pusitame thang avarsai nangpipe ajoksi nelitum pini rong isi atum pen chingrum pensi nelitum labangso ajai mek pini pon-iklo. Nelitum bor-i pen nelitum klem pon-iklo. Lapen te neli ahin pen isi sorkar aphan kachiningri labangke non nelitum arong Kathar Ingti arong pusitame aphrang aphrang pusitame dopiklo, aphrang aphrang sorkar atum pusitame dopiklo, lapen te Congress ta dolo, BJP atum ta dolo, lapen te sitame nelitum arong apu abangke Nelitum kechini ateng pulotangte dak Kathar Ingti arong abangke polling station sitame daksi dolo. Lasi koson kopi koson pensi Karbi Anglong Autonomous Council non kecharibom BJP asorkar atum kopi pusi tovar mokha hui nangleledetlo. Nangli ahin pen than pachini pon-ik tha. Neli chiningri kangtung ke lalo he. Council aphan chiningri kangtung ba MAC aphan sitame chiningri kangtung ke lalo. Nelitum aphan election nanglelo pu holote vangpo. La tovar abang nangchak tekang lasonsi kelong le he. La tovar abang nangbonai pidetpo pu polling center sitame nelitum dak rong amatlo. Ajak keding o tovar dak kali kilometer 2 ba kilometer 3 isi doji. Laso dak abang nangbonai pidet asonte labangsi neli chiningri dun le he. Tovar pu abangke aphrang pen sitame kethek dun longle pinlang dak abang. Nanglele pinlang de? Nanglele pinlang. Lapen eson alam, non MLA election sitame nangkeleji aphan arji ding-o-elo. Lasi labangso angbong pen jongsi tovar lapen lang nanglitum kenangsot ahormu amokha jongsi nangpalele pulotangte Kathar Ingti arong atum mo kevangjilang election ahut nanglitum jok-ikji ma? Nelitum Kathar Ingti arong, rong isi atum abangke lasonlo. Aphrang pen sitame lasonsi nangchakbomlo, nelitum abang kroidunbom jala he. Non abangke nelitum abangke la MLA election aphrang si la tovar pen lang si nangbonai pipe pulote nelitum abangke jok thekthedetpo labangke. Kalanglo de? Kathar Ingti arong asor abangke. To, choklo, chorei-iklo. Parkup Anglong along arlong aron re pen kiphur chimit mepin. Lakha 17 Socheng Dhenta along Parkup Pahar Range kaparlo alo choklim avepin pensi arlong kiphur chimit mepin. La-an ta kalilang, arlong kiphur sitame phurjam asonsi theklong. Lapen hadak apherangke atum karju ahut nangchethandun ateng ke challan sitame adim along pensi ingthanthe pusi karju ahut nangchethandun. Lason pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council revenue mate midu kosonlo kachelongpo. Laso along latum kosonsi alo choklim lepin pen arlong kepaphur longlo. Mate dak Forest Department atum kacherapdun thedung doma. Lata arju meme alam. Lapusonsi aron re pen arlong kiphur atum aphan ingsai haijima. Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum aphan kopilo kipuji. Mate alanglitum aphan langding puma. Lasi Forest Department lapen East Division DFO, ACF lapen jasemet pet pen Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM lason aron re pen sai keklem atum aphan ingsai vek nangji pusi cherok tok arat atum pen ningjepon. News Desk Report, The Leading Site News. অ, মালিকটো জিণ্টু তেৰণ। জিণ্টু তেৰণ ন? হয়। আৰু আপুনিতো ইয়াত ছুপাৰভাইজাৰ? হয়। অ, কিমান দিন হৈ গ'ল এইটো কিবা কাম কৰাটো ইয়াত? এইটো সঠিককে ক'ব নোৱাৰোঁ, মই জইনিং হোৱা 1 বছৰ হৈছে। 1 বছৰ হৈছে ন? হয়। অ, আপুনি জনা মতে কিমান বছৰ হ'ল ইয়াত কাম কৰা? সেইটো সঠিককে মইতো ক'ব নোৱাৰিম, মোৰতো জইনিং কৰা আজি 1 বছৰ হৈছেহে। তাৰ ইয়াত যোনটো কাগজ, যোনটো নেচেচাৰী কাগজ, এইবিলাক চব ক্লিয়াৰ আছে নেকি? ক'ব নোৱাৰোঁ, এইটো মালিকৰ তাত থাকিব পাৰে, মইতো নাজানো। অ, আৰু চালানটো আপুনি নিদিয়ে? নাই, চালানটো মই, মালিকে দিয়ে, কাটে মালিকে। ক'ৰ পৰা কাটে? সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। হয় নেকি? হয়, মই খালি ইয়াত ইয়াৰ পৰাতো নেকাটে ন? ইয়াৰ পৰা নাকাটে। অ, হয় নেকি? কিন্তু আৰু এতিয়া মালিক ক'ত আছে? ক'ব নোৱাৰোঁ। ক'ব নোৱাৰে ন? হ'ব, ঠিক আছে। Nilip Rong Asar Amei pen Taraji along cheroktok amei kepaman pon. Lakha 25 Nilip keparlo Upper Tarapung Khorsing Lekthe arong along Nilip Havar Rong Asar Amei pen cheroktok amei kapaman pon. Amei kachepahemphu pon Nilip Havar Rong Asar Amei, ameiphu Raj Teron lapen rapchunbang Stevenson Teron lapen penang an rong asar kethe kiding atum chetongdun pen mesen pen mei pachun pon longlo. Laso amei along Taraji Havar Amei ta seng kangthusi rong asar atum ning isi kedo kethak lapen kesung sonsuri angbong kacherap thekji aphan pusi ning cheparong pon ringtilo. News Desk Report, The Leading Site News. Pangtang nangma? Karbi Rong Asar Amei pangtang nangma? Nilip Karbi Rong Asar Amei pangtang nangma? Basapi Amei pangtang nangma? Servangkep Amei pangtang nangma? Taraji Havar pekrar nangma? Taraji Havar pekrar nangma? Nilip Havar pekrar nangma? Sar, neli nanglitum aphan arjulang, pini nanglitum ladak Tarapung Nilip ahavar pen an kevang kachepaduk aputhak nanglitum kopi adai so pen nanglitum vanglo? Ladak nelitum Tarapung mate Taraji Havar nelitum Nilip Karbi Rong Asar Amei pen nangkehumri nangkok athe abang ke lalo. Athe abang ke nelitum functional committee pen same direction atenglo. Nelitum methang havar along atok ano arong along, mane havar along humri damsi nelitum non rong asar atum pen akemang bom, nelitum kachesong TVDC aputhak lapen ke la Bisar Kindar lo, Traditional Village Court aputhak cheroktok amei. Matangte ladak atok ano kedo Karbi arat atum rong asar pen chenglok, basapi atum an aphan sitame rong rup along kopusonsi rong rup kachari ponji aron atang amokha lapen ke ilitum TVDC la rong pachingthurji aphan ma development ahin sitame kopu-an ilitum kachesong man kechun lapu haihai alam ning kachetakji aphan lapen kethan kemumji aphan si nelitum dak vanglo lapen ke labangso havar nelitum sitame arni dingklui pen ladak nanghumri humpaji aphan si chesiklo seta avarsai longle. Seta pini nelitum ning arong parpiklo, Nilip Karbi Rong Asar Amei pen labangso ajai mek nelitum dengsi ladak kethe keding saru sarang atum pen methang Karbi akhei dak jutang jubat kethek sarthe atum pen jingki chethan longsi pini labangso amei nelitum mesen me-et pen nelitum kechun pon longlo. Pini ladak nanglitum kevang pen nanglitum ro ko-an seng kanglonglo? Ladak ke ele ke nelitum ketheklong ateng pulo tangte aphrang ahut abang ke Nilip Karbi Rong Asar Amei pensi komane abangphu aphan nelitum kaike chingki longver abangphu aphansi nangli pen le hadak convince amut pusi convener hisap itum bak lok chot. Tame pini ladak theklonglo, nelitum lapu-an kehelo adim kevang pen nelitum ta isonbak klem tekangji pu matha pensi nelitum la havar amei pen pini ladak Taraji Havar apharman rong asar atum ladak angri angdon dopik lapen ke rong don mekar atum pen dak cherap chetopik. Lapusi ladak aro me keseng nangji kenangsot pu matha dam pen. La non nelitum nangkehumri ahut si nelitum ladak Karbi Rong Asar Amei, mate Nilip Karbi Rong Asar Amei, aro amei tame nelitum pini seng pondetlo. Ladak office bearers la kadokave atum aphan nelitum arpu pek tekang pamelo. Lapen la arpu kedlo kelongtang atum tame nelitum la rong rup kapeklarji aphan, havar apat peklarji aphan, lapen rong rup chari chalon kadokave kemesenji aphan alanglitum pen tame seme kuri dengsi alanglitum pen chechak pon pamelo. Accha, nanglitum non lason athak kedo along ko-anlo kedo pon lang lapen kepleng tang along ko-anlo? Nelitum pini ladak an pulo tangte nelitum la pilo Nilip Koilamati, Nambor lapen ke Langsomepi havar pensi nangchenglo. Laso hadak pen nangchengsi pini ladak Taraji havar an nangle abang ke ni nerkep aphong kechoklo. Lasi non nelitum lapuson thakthak amei kedo ponji dolang, nelitum non dak pen damthusi pini amat nelitum Borpung havar pelepo. Borpung havar along ta lapuson thot cheroktok amei nelitum biponji. Hala dak arat atum pen, rong asar atum pen, don mekar kethe keding atum pen chetongsi nelitum lason thot amei biponji. Lapuson thakthaksi nelitum akejutsi Panjan havar alongsi nelitum kejut ponji. Hala daksi nelitum akejutsi cheroktok amei abang ke nelitum pitang. Nangli la Nilip Rong Asar Amei along arpu abang ke? Neli non kekhibom pining pen la. Lake damtang nelitum la pining asengkan apharman neli Karbi Rong Asar Ameipi ahutsi neli labangso Nilip havar Karbi Rong Asar Amei kachari ponji aphan president matangte meiphu arpu ne pek ponlo, lapen labangso arpu neli ning samjin pensi chodeng ponlo, lasi Rong Asar Amei ameiphu non amat neli khibomlo. Nangli men nangli kur abang ke? Neli men abang ke Raj Teron. Lapen ke neli rong abang ke Koilamati, Mothong Asar Teron arong. To, to, choro.